To kardom, aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. To tangte pini abirta thepi arjupon thulonang. Nelitum abangke Dhansiri constituency, 19 Dhansiri constituency candidate lo. Apor pen duai chana ko. Lapen la dressing kori be ani. Ani chalo. Ante, ni arong lo nang kana chetong, arong. Accha, lapulo alam ke la, neli pulo non la kedamtang. Accha, lapulo non kedam, non ke kesung kepholok lake neli pulo, neli ke asopo lo, number 3 abang lo, neli men ke Rajan Ronghang pu abang lo. Anpar ke kedamtang Karbi Recho lo, aka kedamtang Karbi Recho amen Harsing Ronghang pu abang lo. Amatsi koson pen koposon lo ne, mane netum ta chinine, alam abang ke hedi ne ta hem si do, Bihu holiday ma hem si do ya. Ga ke sar thom abang ke lason a-program abang ta gom longle ne ta. Ha accident det aphi ansi gom long pi nanglo. Sitame isi ning arong meme alam ke lapu helo he je. Mane netum kon, netum asomar det le cheborchom kali. Penang an asong atum ta inut nang-ardik phli, inut aning nangpathedun, inut mane lapuson pu nangkerap chitu pen hedi. Nan bak netum ning arong lo. Lapen penang an atum nangcherap chitudunlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame akerap pen nangpidunlo asap ke. Lapen ako asap nangrap pikanlo. Penang CEM sir si ha. Akejoi anta ekdom nang sponsor dunlaplo. Lapen ako APHLC pen ahin ta tuita, J.I. Kathar sir, retired IAS officer. Lapen ako pu non pini abang ke alangli Dhansiri pen ko, APHLC, MS Tokbi, alanglitum, pen ari sangho atum, lapen puini marli atum, lapen tuve, APHLC atum pen he. Lapen ako tuve Angtong sir abang. Lapen chini amen chinilaplo det hedi. Athe neli ke political organization mi kali mati di. Amatsi non abang ke dak ke Diphu Medical College abang ke un-elo. Keso keso abang ke ha. Lasi non abang ke helo kepon aphansi refer aphansi non tokbomlo. Mane al monit atum akeng son akong arik pi ke hini do mati di. Isi abang chebengpet chadilo. Isi abang dolang. La akeng pak abang mesen, lapen akeng phu abang thakan mesen. Amatsi laso apotsi hala arik pi koson abang klem pune medical aphan atum he. Lasi abang non Guwahati aphansi refer aphansi toklo non. GMC Medical College lasi refer nangpi. To kardom, pini nelitum 19 Dhansiri constituency, APHLC, Dhansiri CC pen dak nelitum nanghumrilo, Karbi Recho abarim abang. Komane laso gari pen patong kangthit, amatsi alangli abang akeng abang fracture detlo, serious lo he. Lasi nelitum mane nangkerapji, kerap pajirji aphansi nelitum vanglo. Lasi kerap ta pajir tekanglo. Lasi alangli serious apot, adu alangli nangchethan ateng ke, Guwahati Medical College alongsi refer po pusi nangchethandun. Lasi nelitum ta hirjume pitekanglo, Arnam pen hirjume hang tekangsi, Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam pen hirjume hangpisi alangphan hirjume tekanglo. Lapen nelitum ta kerap ta pajir tekanglo, lapen kecho ahormu ta pajir tekanglo. Nelitum dak, nelitum logot dak 19 Dhansiri Women Wing Secretary Basapi Ingti Kathar pi nangdunlo, lapen ke Women Wing Secretary nelitum itum la Minuka Beypi, la alangli ta dolo, lapen ke la Treasurer ta nangdunlo, la Women Wing Treasurer ta Mina Beypi nangdunlo, lapen ke nelitum dak Dhansiri CC alongsi alangtum ta pu nangcherap nangketudunsi dak nang Karbi Recho abarim along nangchetongdunsi alangliphan kerap kepi nangji ta nelitum pitekanglo, lapen bidi sore ta pitekanglo, lapen tangka poisa pen chenglok nelitum kecho ahormu ta tekanglo alangliphan. Lasi non la-anchotlo, nelitum pachiniji nelitum ahin pen ke, 19 Dhansiri APHLC CC committee ahin pen la-ansi thihek pen pachini chotlo. Kardom.